Gledaj Milomira, šta radi, gledaj ga. Milomir je kraj, vidiš ga, moca. Drhte mi ruke na te, evo. Gdje je najstriko, što on malo ne igra? Hvala Kume, puno i sretan put. Još jednom crkveni odbor Jabuke, Kumo Šehovac, Goran Lučani, sretan put. Isto će više Mira i svaka sreća preti. Gdje je Sandra Đorđe, da.